martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami, di asini rohami Tuhan, na mangaramuti parnguluan nami sahat tutikion. Tuhan, tangihonon nami mahatam nabadiai, asi maroham dihami, todimi manamia di roha nang pikiran nami be, asa takas sutangiho kami, jala takas huatu sihami, hatam nabadiai. Amen. Horas madihita sude, huria nahinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita di mingguta sadarion, ima minggu napa 10 dung Trinitatis, tersurat di buku ni panurirang Amos bidusia, mamuka sian ayat 10 sada, sahatu ayat 15. Tapai hutihu madirohata, hujaha madihita. Diari nasa sadai, pajong-jongokku mamuse udung-udung nisi dapit nama lohai. Jala paulioku parik akan nabungbungi. Jala pajong-jongokku muse akan nama lohai. Jala paulioku doi suang songot di aka ari mula-mula. Asa nasida manean pasi-pasi ni Edon, dohot saluhut bangso parbegu akan natargoar tu goarhu, ninna Jehovah na pasauton songoni. Idama narodo sogot aka ari, ninna Jehovah, masih jaloam ma paninggala dohot panggotil, pardege dohot panabur, jadi manetekon anggur aka doluk, jala hisat aka doluk-doluk sudina. Dungi togi hono kumamulak akan natarbuang sian bangso Israel. Jala paulioku nasida muse huta akan natarulam. Laos inganan nasida ma, jala pukaun nasida ma aka porlak anggur. Laos inumon nama anggurna, jala pukaun nasida ma aka porlak, laos panganonna dohot perbuena. Jala lopokono kuma nasida tu tano nasida, jala dangbe pabalioku nasida, sian tano nasida, nahuleho nitu nasida, ninna Jehovah dewatam. Ima sahana. Huria nahinaholongan ni Tuhata, di sada rumah sakit, adong ma sada ruas namar sahit kanker hati. Dung leling dirawat di rumah sakit, dipaulak ma nasida, ala mangihutot dokter, dang tartolong ubak ni medis be sahit nai. Mangihutot dokter, hola pai mahut tiki nama namar sahiti. Dung mula tujabu, dipabawa keluarga ma tusude akka sisolhot, termasuk ma na di bona pasuki. Nunga marpungu sude sisolhot ni namar sahiti, pai mahuk kamamatena. Hape dang ramate namar sahiti, nang pe naung tuluari malgipalgi pibana. Ala sai malgipalgi dang ramate, didoksa da sian sisolhotna naro sian bona pasogi ma. Au bohado na jolo, adorang sobor hati bana tu pangaratuanon, dipaboduto tu ibana si paito manang pertahanan ni daging. Buka majolo sada
seng taruk ni jabuon. Dung dibuka sa lebar taruk ni jabui, sitong do mamit tortos hosani namar sahiti. Ido ninna tadana na adong pertahanan ni dagingna. Molo tohoi ima tadani hagangguon makaposi Tuhani. Huria nahi naholongan ni Tuhatta, tahaposi ma Tuhani. Unang alang-alang rohatta makaposi ibana. Lausido nanaing tangi honotta sian turpuk jamita sadarion. Hobar tu topik ni minggutta sadarion nama nuarahot tuhita debata pa ibaruhon ngoluni bangsona. Songod dia ma debata pa ibaruhon ngoluni bangsona ima si payuti hutotta sia turpuk jamita sadarion. Huria nahi naholongan ni Tuhatta sogodo rohani portibion mamereng sidok nasitong. Alamabiar di risiko ni penegakan kebenaran ni gudang halak nasib jala torop halak na mencari jalan selamat. Songonido nang namasa di ngulu ni si Amos maka tahun hasitongan ni debata. Ala panurirangon na pinasa ni si Amos di pabiar-biar ibana jala di palau si Amasia ibana tutano Juda. Alai nang pe ditulak Raja Jerobeam si Amos dang masohot ibana maka tahun hasitongan ni debata. Lausido na pinasahakna diturpuk jamitata sadarion. Alani i amang inang huria nahi naholongan ni Tuhatta pinomat adong matolu nama cairikot gabe parsiajaran na arga dihita sia turpuk jamita sadarion. Na parjolo debata na pasuakon Allah memulihkan. Di ari na sasadai pajongjongok kuma muse ima hatan itu hatta di ayaton. Tung di bagasan hagogo orsia debatado si Amos naing pajongjok kom muse bagas ni si Daud. Marhite hata ni debataon tung tarida do hagogo on ni debata na paulihon bagasi. Jala marhite hata ni debataon dang songon na parjolobe di pauli bagas ni si Daud. Alai umuli sian na parjolo do. Paulihon bagas ni si Daud di patol khasi Amos ima sada padan ni debata. Jala tung radedo debata paulihon marhite sangap ni guarna. Alkitab mencatat bahwa Allah yang kita sembah adalah Allah yang menciptakan langit dan bumi dan segala isinya. Dia juga berjanji akan selalu memelihara ciptaannya termasuk umatnya. Allah tidak akan meninggalkan umatnya. Janjinya tetap berlaku dahulu, sekarang, dan sampai selamanya. Jala molota ida di ayat 2 dada holan naing di pauli debata bagasi alai tongdo naing di pabalga debata nasida marhite na mga rajai pasi-pasi ni Edom dohot akap bangso parbegu. Tung holong situtudo na di patudu debata marhite si Amos. Dang paluason ni debata nasida madabu alai paulion nado jala pabalga honon nado nasida.
Huria na hinaholongan ni Tuhatta tabereng mamuse bagian na paduahon na dipasahat turpukot tuhita nagabe parsiajaran na arga. Holong na iyas dipatarida debata. Idama narodo sogot aka arii ninna Jahoba marhite-hite hata ni debataon dipatarida hod debatado huasona na ikod do nasida manapu holong dohot basa-basa nasiat debata ima holong na iyas dipatarida debata tu akan naporsea di ibana tung na didongani debatado isepe naporsea tu ibana jala paradeon na do akan narikot di nguluna songok kata ni debataon namadok ditikina rodo aka pasu-pasu sia debata sian na sopanagaman ni akan naporseai dada holan bagasi na dipauli debata doho do bangsoi dipauli jala dipaibaru debata holong situtudo debata mida bangsona asa tung dapotan aka pasu-pasu na lomak nasida dipaibaru debatado nasida dipauli sude asa tung adong tapon nasida jala adong inganan nasida natung macai denggan tujuluan ni ari sialani i hita aka jol mana porsea manok tong mahita porsea holan tu ibana jala ikorradedo hita pai mahod ditikina alana nunga diatur debata sude nasa gulmit ningolutta porsea mahita disarihod debata dongolutta jala dang loason nahita madabu jala harapat dingolutta ima asal mahita porsea tu ibana huria nahina holongan ni Tuhatta na patuluhom ma parsiajaran dihita siat turpukon ima holong ni debata napa ibaru bangsona takas do dihatahon di ayat 15 di papatar do muse tuhita songon dia balgani holong di debata napa ibaruhon bangsona ujak di bangsona di tanoon naung dilehon debata tu nasida jaladang adombe nabui mangusat nasida siat tanona ima padan ni debata tu bangsona jala ima holong ni debata tu bangsona debata dakkea mangose padanna hita do jolma nasayolo mangose padatta alai molo debata ditikina tungradedo sude jaladang loason nahita diusat aka parbegu naing do idaun ni debata bangsona dapotan na denggan dohot aka sipanganon na tabo sialani i rade mahita laho pa ibaruon ni debata songon topik ni minggutta sadarion na mangodol hot tuhita debata pa ibaruhon ngolu ni bangsona percayalah bahwa Tuhan Allah kita bekerja dalam hidup kita dan Dia akan selalu membaharui hidup kita di dalam kasih setiana. Molo tapa ubuk tu turpuk epistel sadarion takas do dipaingot kita unang holsoa kamu unang be sailalap pita dihasianganon pasari-sari aka narikot di ngoluta sude aka persoalan di ngoluta pos marohata persoalan ekonomi persoalan keuangan pendidikan masa depan dohot lan akana asing porsea mahita parmuduon ni debata jala sari honon ni debata do dihita aka narikot molo ibana marpadan tubang sona na pai baron nanguluta porsea mahita atong
Tau ka marohata aka amang inang huria nahi na holongan ni Tuhata. Unang beganggu hita dihuaso ni debata. Unang be maralangalak kita laho marsitutu porsea holan tu ibana. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madihode bata Jahoba amanami naung patol hasok katam nabadiai tu tonga-tonga nami. Tuhan mauliate di holongmu nabelgai narade toktong pai baruhon ngulu nami nang pemulahulak kami Tuhan madabu tu dosa jala mangulahon aka ulaon nasohi nalomohon ni roham pergugoi hami Tuhan uka rohanami di bagasat dimi asarade hami pai baruomu hobar tu holongmu dohot hobar tu asini rohami. Amen.